30 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Лугьузва Абу Саълаба аль-Хушани лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها. Гьакъикъатда Аллагь Таалади фарзар эцигнава, фарз авунвай. Абур чӀур мир гьа лугьузва. وحد حدودا فلا تعتدوها. Аллагь Таалади ахпа часпарар эцигнава, абурулай алатмир гьа лугьузва. وحرم أشياء فلا تنتهكوها. Ва гьарамарнавай шейэр ава, абуруз гьахьиз тахьуй гьа. وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. Ва бязи шейэрикай Аллагь Таалади са шейни лагьанвач, я гьарам, я фарз, я гьалал, са шейни лагьанвач. Лугьузва хьи, рикӀелай алатнавай туш, амма квез рагьмет яз гьакӀ тунвайди я кӀвалахар. Ахьтин кӀвалахрикай экъуьмир, жагъурмир лугьузва. Имам Даракъутниди риваятнава, масабуру حديث حسن лугьузва. Ихьтин гьадисар хьайила, сагьабияр деринриз гьахьдай тушир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди суал гуз кичӀезвай тир. Тек са герек тир са чкадал хабар кьадай тир. Гьамани тӀимил. Амай чӀавуз абуруз масада са хабар авачир са сагьабиди, ватӀа девеяр хуьзвай, сагьрара атанвай сада са суал ганайтӀа лугьуз, гуьзлемишзавай тир, яни чпи суалар гудай тир, кичӀезвай тир, дериндиз гьахьна, са шей фарз хьана, ахпа кьилиз акъуд тахьана, ахпа гунагьдиз аватна гьелек жез кичӀена. Аллагьдикай кичӀела ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдизни гьейбет авай инсан тир, гьакӀ хьайила кичӀезвай тир. И гьадис винелай гъвечӀиз аквазватӀани, амма дин вири гьидахъ и гьадисди къене ава, алимри лугьузвайвал. Идаз дерин мана авайди, но, إن شاء الله, амма яргъи дерсера, إن شاء الله. إن شاء الله, къведай абура маса дерсера, إن شاء الله, амда. Куьрелди мана, яни гьадисдин мана куьрелди ам я хьи, ни Аллагь Таалади эцигнавай фарз кӀвалахар кьилиз акъудна, ва гьарамрикай яргъаз хьана, ва Аллагь Таалади эцигнавай часпарар, гьабурулай алат тавуна, ва Аллагь Таалади са шейни лугьун тавунвай, са шейни лугьун тавунвай гафар жагъур тавуна, дериндиз гьахь тавуна, алимри лугьузвайвал, яни я гьарам лагьанвач, я важиб лагьанвач, фарз лагьанвач, гьалал лагьай чӀал я ман, гьакӀ хьаназ хьуй инсан бахтлу жеда лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гаф: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها. Аллагь Таалади фарзар эцигнава, абур чӀурмир лагьайла, яни намаз, яни капӀ авун, закат гун, сив хуьн, гьаж кьилиз акъудун ва гьакӀа. Ва Аллагь Таалади, وحد حدودا فلا تعتدوها, яни Аллагь Таалади часпарар эцигнава, абурулай алатмир лагьайла, яни важиб кӀвалахар я, мустагьаб кӀвалахар я, мубагь, яни гьалал кӀвалахар я, абурулай алатна гьарамдиз фимир лугьузва. Ахпа лагьана хьи, ва гьарамнавай шейэр килиг, абурузни гьахьиз тахьуй гьа лагьайла, адазни маса рекье авай туш, яни акъвазна кӀанзава, яргъал хьана кӀанзава. Ва гьадисдин мана куьрелди гьа им я, والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.